O le tusia le perofeta o Yeremia. O le mata upu mua mua. O le tofia o Yeremia e le atua e faima perofeta. O upu o Yeremia le atali o Hilikia. O le tasi o le au faitaulanga. O e nai anatota i le nu o Peniamina. Na o mai le afionga Yehova ya te ia iona po Yosia, le atali o Amoni, le tupu o Yuta. I le tausanga e se furuma le tolu o lana nofo inga. Na o mai fo iona po o Joakima le atali o Yosia, le tupu o Yuta. Wo o ile ngata anga o le tausanga e se furuma le tasi o se te kaia le atali o Yosia, le tupu o Yuta. Wo o fo ile tafeanga o Yerusalema ile lima o Masina. Na o mai a te a ule a fionga Yehova o whape mai. Na au iloa oe, a ole iwhaia oe a uile manava. Na au whaapaia ina oe, a ole i whanau mai oe. Na au tofia oe whaima perofeta inu. O na au whaia tua ilea. Awe, leali ie Yehova. Whaauta, o te leilo o na tautala. Awa wa u ole tamaiti iti. O na fetalai mai ai leo Yehova ya te au. Awa e te whapea. O au ole tamaiti iti. Awa o ilanto umau te awina atu iai oe. E te alu lava iai. O mea umafoi o te whai atua ia te oe. E te whai atua i lava. Awa e te fefe ia te ilatou. Awa o te ia te oe la vea ia te oe. Ua fetalai mai ai Yehova. O na whaaloaloa i lea Yehova o lona a ao. Ua pai mai i lo ungutu. Ua fetalai mai fo Yehova ia te ao. Whaauta. Ua outu ina atu wa upu i lo ungutu. Whaauta. Ua outo fia oe i le aso nei e pule inu uma malo. Ina ia e lia i ina. Ma lepetia. Ma whau matia. Ma soloia. Ia whatu ina fo i matoto ina. Na o mai fo i le afionga Yehova ia te a ua whape mai. Yeremia e. O lea e le mea ua e vaai i ai. Ona ufa i atu lea. O te vaai atu i le la au o le sekati. Ona fetalai mai ai leo Yehova ia te a. Ua le leila u vaai. A wau te matala ina ia whaia a upu. Na o mai fo i le afionga Yehova ia te au. O le atu lua lea ua whape mai. O lea e le mea ua eva ai i ai. Ona ufa apea atu lea. Ua ova ai atu i le ulo ua arua e ai le ausa. O lona ngutu foi ua whaasanga mai le itu i matu. Ona fetalai mai ai le o Yehova ia te au. O le itu i matu. E oso mai ai le leanga i lungo i lanto umalava o eno no foi le nuu. A wafa auta. Au te vala au i ainga umalava o malo i le tu i matu. Ua fetalai mai ai Yehova. E o mai fo i lanto. Malato taitasi matuulo na no foali i pui pui o faitoto o Yerusalema. E latane fo i o na pa uma ua soo ai. E latane fo i a ai uma o Yuta. O te whaasala fo i ante i lantou i a lantou wa mio leanga uma. O e ua tu ua au. Ma lantou whaamu mea manongi a tua ese. Ma i fo antu i mea na whaia i o lantou lava lima. A o oe. I nga fusi ia i lo sulunga titi. Ma tula i atu. Ma whai atu i ate i lantou mea uma o te whai atu ai i ante oe. A wai te matau i ante i lantou. Ina ne i o wha matau ina oe i o lantou luma. Whauta foi. O au nei wa o whaia o i le aso nei ma a aino fo olo ma pou a mea. Ma pā apa me mea. E te eina aile nu uma. O tupo Yuta ma o nā lii. Ma whaitaulanga ma tangata o le nuu. La tau te si mai le taua ia te oe. Ai la tau te le manu malo ia te oe. A wawau. O te ia te oe la veai ia te oe. Ua fetalai mai ai Yehova.